Ndak ado dah. Kemarin dah, ya. Banyak bana. Saya kirim ke WA dah ni. Kok dah paham tu, tapi ada ya. Lah sampai pulo ka Soekarno. Kama kito lai, kami tunggu juo, kalau ado nan bakandak. Hah? Kecil lai. Ndak manjalang subuah sajo. Manjalang subuah sajo lai. Yalah. Manjalang subuah. Ah, lancar ni urang rumah. Bajalan lah salamat sampai ka tujuan. Irus Putra Batam sarato Putra Batam, junjungan tarimo kasih, sidang nan pangka karajo nan pokok tarimo kasih. Salamo kito bagurau, pado sarang biar kena batingkah, pantun dak lena manggisia. Ambo sabagai jurang mudi, salah manyampaikan pantun, salah manyampaikan pasan, kandak tatakun kami dari grup Saluang Lendang mamintak maaf jo karelaan kabake mamak jo dunsanak. Barilah-ilah kito, jan batungguan kito di akhirat bisuaknyo. Ka Tuhan kito mintak ampun, ka manusia kito mamintak maaf. Labiah-labiah kabake sinan nan pangka karajo nan bapokok, tarimo kasih nan maagiah kaparcayaan kabake kami mamariahkan acara pesta pernikahan anak kamanakan kito. Kalau ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi, kalau ado umua yang panjang, di lain waktu kito batamu kumbali. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.